Sobat Serbada, gimana kabarnya? Saya doakan semoga sehat terus ya Sobat. Oke Sobat, kali ini kami akan membagikan tips cara mengatasi batuk pilek ya Sobat, dengan salah satu manfaat jeruk nipis ini ya Sobat, dan kecap ya Sobat. Ini kecap ya Sobat. Jeruk nipis dan kecap ini dipercaya Sobat untuk mengatasi batuk pilek ya Sobat. Selain bermanfaat untuk menjaga kekebalan tubuh kita ya Sobat, dan juga jeruk nipis ini sebagai campuran obat-obatan tradisional ya Sobat. Dan saya juga menggunakan ini Sobat, ketika saya batuk saya menggunakan jeruk nipis ini Sobat sebagai obat batuk ya Sobat. Apalagi ketika pilek itu baru menyerang tubuh kita Sobat, maka kita cepat buat ramuan ini Sobat agar tidak parah ya Sobat. Kalau sampai parah maka membutuhkan waktu Sobat 3 atau sampai 4 hari Sobat untuk menyembuhkan batuk pilek itu. Dan kalau sampai parah biasanya tenggorokan itu terasa gatal ya Sobat, dan dada itu terasa sakit karena serangan batuk ya Sobat, dan sulit tidur biasanya Sobat ketika batuk pilek ini menyerang kita ya Sobat. Oke Sobat, sebelum kita memulai membuat ramuan ini, jangan lupa tekan tombol yang merah ini ya Sobat, dan jangan lupa Anda aktifkan loncengnya Sobat agar Anda tidak ketinggalan ketika kami membagikan tips seputar kesehatan ya Sobat. Yang perlu dipersiapkan, ambil 3 buah jeruk nipis ini Sobat. Ini jeruk nipis Sobat saya sudah sediakan. Dan kemudian kecap ya Sobat. Kecap ini kasih 5 sendok aja Sobat. Oke Sobat, kami akan praktekkan langsung aja Sobat, karena membuat ramuan ini tidak membutuhkan waktu yang lama Sobat. Ini sangat singkat sekali Sobat. Caranya kita potong sesuai selera Sobat, seperti ini. Kemudian sediakan gelas ya Sobat, dan sendok Sobat, sendok makan. Lalu ini diperas Sobat. Bijinya ini dibuang dulu Sobat, agar kita itu mudah meminumnya Sobat. Lalu diperas ke cangkir Sobat. Ambil airnya. 3 buah jeruk nipis ya Sobat. Nah, kalau sudah selesai memerasnya Sobat, kemudian ditambah kecap ya Sobat. Seperti ini ya Sobat. 3 atau 5 sendok ya Sobat. Diaduk merata. Kalau sudah parah, cara minumnya 3 kali sehari ya Sobat. Dan saya sarankan yang ketiga kalinya diminum ketika menjelang tidur ya Sobat. Oke Sobat, begitulah cara membuat ramuan herbal ya Sobat untuk mengatasi batuk dan pilek ya Sobat, dengan salah satu manfaat jeruk nipis dan kecap ini ya Sobat. Dan ini dipercaya Sobat, terutama di Pulau Jawa Sobat, ini sudah dipercaya Sobat untuk mengatasi batuk dan pilek ini Sobat. Jeruk nipis ini sangat bermanfaat sekali Sobat untuk kesehatan tubuh kita Sobat, dan menjaga stamina kita Sobat. Jeruk nipis ini sebagai campuran obat-obatan tradisional juga ya Sobat. Salah satunya seperti mengobati batuk pilek ini Sobat. Oke Sobat, mohon maaf jika ada salah kata dan selamat mencoba. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.